pikiranku dekat suhataku bagas ni holong nadi bagas rohaki tarian nang bodari saitu harong pikiraki Somoy terpodo mau moroso ira bohimi sugari manian boya jonok tula bumi sorang marohaki hasian naragu sayangi doho siana sa pikiranku dekat suhataku bagas ni holong nadi bagas rohaki tarian nang bodari saitu harong pikiraki Somoy terpodo mau moroso ira bohimi sugari manian boya jonok tula bumi sorang marohaki hasian naragu sugari manian boya jonok tula bumi sorang marohaki hasian naragu ho nahu haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami senaing maau jono rila bumi Rajai serep ni rohami sangat dainami ikoko nama ngalah
Mauliate do puji-puji malipasa roh nami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Buat kami Tuhan, kodo na tu pengaluluan nami. Takas do pamutamu di rencana ni bere nami sonari di nang masakap iba na Tuhan rumah tangga net baru. Mangido kami Tuhan asaho na mendudupi sakat ni bere nami di depan rumah tangga na net baru. Sa homadong alimana di batangga na dia terima sugut. Di nama sakap bihami Tuhan sonari nang puro hatu bagas doromi. Ima neng majalo pasu-pasu patungo seri pio bere nami untuk puro nami. Tuhan, oma na mamaki pangulan ni huriami. Nagabi pasato pasu-pasu itu bere nami angkia. Dapat anak kanuli merasugo bere nami diari na bangihu. Gabi bere nami untuk puro nami diari na bangihu. Rasa dapat nang laslirohan nami. Atongo Tuhan Yesus Kristus nami nang anope. Jaka uru ya kulon nami silonon nami di pendok dungula sa gereja. Oma na mamimpin kami, jong-jong lo ni Tuhan, jangan lihat kami di bagas kami. Oma na mengatur ng cuaca, asal yung buhay berlas di roha di bagas sederhana di pesta ni berenami di bagas sederhana. Atau kepujian mo Tuhan, masa mau di pujian namin di kanong bersama. Amin. Orhat madaina, tubuh malak lakdaina, tubuh sikoru.
Olo na mga Tuhan, pagdungan sa reuni. Di dahulu menanyo na marisakap na lumabagas. Jalan na na sila mami do pasok-pasok. At ang sa itataba na sila di bagasan, aasiraham. Pasok-pasok jalan mo di mana sila. Marite-lite pagkakulungin. Rajay mo na sila marite-lite ito di pagpahiya. Asama muka jalan malujo di bagasan namin. Pagdungan sa reuni na sila. Tangin yung mataniman asido matulong Yohan. Amen. Dami nilibatan na sumunod siyang sa luna Tuhan. Imamangaramuti, ate-ate, doon pikiran mo kami. Ibagasan Kristus, Jesus Tuhan. Amen. Paras malita sa luna. Ada libatan si persaudara di bagasan persauratan balutun dina majaro pasuk-pasuk padongan sarepeon anak doa-doa kemudian Tuhan dan marwar darabis si terus aneh doa raudur urus nabat. Ipakulingi ada nilai tajubuno siang mengantar surat di Yosua Bidu 24 ayat 1-5 semereman hatan itu harta alai yang walu dohon saja ikon jauh bario ulwanam di bahasa Indonesia, tetapi aku dan seistri rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Di Rohan tadi sudah kita memotong iman di luas ibadah anak dohot guru diulai melangkah tu para rumah tangga melangkah untuk membentuk sadar rumah tangga naik baru iman sidares si terus mani dohon raudur selabai pernyataan siang na poste batang makuan si Joshua perjalanan nasidah membuka siang na berhak satu dan sahadope tu tanu na jina-jion di batang si ingatan nasidah iman karena nasidah dosa komitmen laho mangului dan mangului di batang na patupahon pembahagian na luar biasa di bangsa ini bahkan na patupahon akan sudah dibutuhkan ditongani bangsa akan jom ramadi kaani ang dope marsopa tu di batang na sinopani bangsa Israel ati dia nasida murah tarela murah terkontaminasi tu akan di batang ni halap kaani jelas terang kuat dan kokoh laho mengului di batang nasi tahu. Ini bukan orang ang wow daw ang saja ikut jauh daw ang seperti aku akan bangsa Israel
Sarayon hampe ninanasika Jehovah di bata ido si uluan nami, ido si pujian nami, ido si hutong nami ninanasika alam itu aku nada dua sangari nate Darwis dogo si Raul salele perdonga kakuna di parasit taruh do mau keluarkan hati Tuhan ikon bahagia yang Korintus nomor 157 ayat 1. Marbabas somon si Pilipino atong panyuan mga majuro hatan ni batata ni mga ni padongan sa regional Kristen yung dito palibata yung mga iba naman ang tinggang sa sadabaway kutsum ubahin mga ibana sa adabukol pangurupi iba naman ako ni Tuhan Yesus ganun na maulakon na nulina iya sa namin na matangin na palakot siya pangalakdo ng namabuat nasrain atau nga pinalunod niya bata ang jari sila manjol sumunod dulu hatan niya bata kabaway ang mga kabawa ang niya bunga para di utang namin song Kristus na makahulong niya jalan na mangalihon diri na umukopsa unang murma mo panasida ikon maroa mo madungan nasida sanga palinang nasida sumundungan panian dihanguluan na surasuda dungi sumanunduhan kan debatan tuang luhur diuloi ang kaparupuan mababanabi son panguloi na dituhani ay bawalido ulun pagintana son Kristus ulun ibigay ikon totoo porman toman madungan ang buhon doon amin ang liton parang doon di mana ada di jom na debata doon di jom atong so ang naman karangiman hatan di debata mahal sumunod kon para sa nilukaw doon habasanon doon hasarap nilukaw masih pemimpin mahal doon masih asian salut rin nilukaw mur rimas anong kahiyon doon panichayon ni daw masih ang ay dibijang ni salut na masih ang mahal ay ido rang ni nasuminggan dungi-dami nasiyan di mana ima mga raja di bagas ng hamuna jaga salut na ninahinuna manitay tinatama ng pambahalinan totoo may manitay tuwan ni Tuhan Yesus as iba ng mga raja di hamuna doon ulawan muna atong mga dibigyan mo na dua hatan di batang tarima kubut ni pardongan sa republik na manukman nuay jumono mo alipanguni darwis itorus ani olo doho makajutok pangijong di batang na motos aku do
Doh di jono yang kadongan aku di sono. Na dipanggil Rohamdo si Raul sila pangalan mon gabe man usahipe. Kalau doh makna Allah ibana sian nasalham. Doh mangulahon sian nasaduhum. Uhud parangin badia kalau ibana. Nau doh mangajuan doh gaduna. Tungsurang parangina. Jalan masuk tuba Allah mana tadi kamu ibana. Ay manisirang naman ang subot, molo naon sa daruham, maulo isalut na dogma halus. Namanukun mangkong ngayon diho ale ng Raul Slaban niririt ni si Darwis si Toros Anong Pahilungan Asaribe nauroho ang kajonjokon dijuro niya baka ng moto salud doon dijuro ng kadongan na pundison na di Pangiluhamdo si Darwis si Toros Anong Grande si Doon doon perpangalaman kami para beribana, doon perparangihan para kinagalian, kaubuhan Kristeno, jalan suatu pamailolomo, manang tadi kononubana, paima disirang namanya subut, mulunau saudara pamanguli sabut lain, dogma halus. Masih lewat tak siang kamu pabawa ni pada luna. Napo sini debata dua nama buan hak anak kamu. Mana kita hite buat debata ama anak doh tadi perbadia doa mandok. Na punya domi debata dan jadi sedang mencoba. Macaro pas-pas pada masa repelem siada buatan piti naposona kalalina matanya betul huriata kegiat bagi rumah tangga muna tujuan gabe rumah tangga sitirukam
rumah tangga yang berbahagia, dan sejahtera, jalan rumah tangga sekolah kerohan di keluarga. So inang tinang maliang. Jadi yang kedua, soal ada di pasatu riada, ima dibil do tuwente, naga bebohan di permatang kumuna, julanon. Menurut apa yang masa dia berguna di permatang kumuna, oma dibil jalan, suatu sudah jawaban ini. Jadi soal dibil lain ada satu riada, laslau nama jauh. Harus mabugat sa Budima. Terpuji Tuhan tak meredelitas yang buku di nomor 160 ayat 1 dan 2 Laos tapasahan mapilian dan Tuhan. Maria.
Bahagia buat pengantin. Deklarasi UPT nomor 200 ayat 1 dan pemakaian guru. Binasa dan Tuhani Dang bawoi di sirang jomai Ido hatani natar sugati Tuhamu na dua Di bagas joroi Cabeza
Sila narito ikaw tuba. Bayan matukot ng nila. Pero matukot ng sopa. Las doho ko ng sahara. Kuamang dikit kina asa rumah tamu lihat kina aja bulan ni sekarang ini bahan ma aku dah lihat las pada rumah sekarang ini kerja rumah sesuai juga Sono penungain diharone hami na mardong at tubo ima dinamanggohi gokod jojo muna balas marohan ibadan las manang rohan ito di muna silobot imahami amang hasuluton maula ate ambuli serta bigodang madi bunguan na marlas ni roha di ulot di apalatikion di pernakok ni matahari tungsongnok di pajalo muna di hami dongat tubuh muna ala ni ala adong dohwe kami ima siriang riang ima dalat tamang idotang yang tutuhan ala ni ihu bang ido hami majo amang suhu nami kami hahang gini hasuhuton namar dongat tubuh ima dinamak kalason anak doh parumain ala ni iba damang majo di hami godang soba godang liat godang soba asa mga lihat kami ang giat di pasu-pasu tuan lihat maparhorasan lihat panggawian di anak doh parumain
ate ma perjolo hurok kami tungsong nipe dalan nami Roma Kalason ang giniba ima rumah tangga nok baru dia para tikyon saya gia ma di paso-paso Tuhan tung otik susadia be na boy tarpasata be dong atubum las marohan ibadan las manang rohan itu di muna sidok boti ma amang baru namin doon na baru namin bere namin iboto namin ala Tuhan mo nama Roma makamang baru jadi disodoh amin wanyak kerajaan amila jadi hula-hula kabar kelemon musa dumna di na Makalason pesta pamasumasun nilai nami do inang bau nami ima pasu-pasu pardong asaripeo siya Tuhan ka marhite-hite na posona siya bagas jolo Tuhan ka apala nilas niluhan ka di bagasan tingko somonilas niluhamuna somonido dohokas niluhan nami muna para musik namin. Gabi magabi. Dilas niluhan namin di bagasan tingko di daung tabaribe di hula-hula namin asa ang giat di tangyang namin di buma tutuna sida dililitan doon na katuari mga jalari na nauli ripenaring ka manasida rumah tangga sitaw tiruat tuwag ka po sa tuwar na mga iho dasa baik daw ang madolo musik na hubarto si alas to lumay talos manobake kasato sa bato jadi itu alas soba-soba kami hula-hula namin
songoni be di tu dai namin nga boso do inang bau namin nga boso suang song inang dihamuna sa ruhuna raja ni hulaula namin yang nahulit namin manang tus namin ido pinatolak bukunanya akan tulang na basa martangin mahamutu Tuhan ang dia akan diharuan marharuan tu akan namangi bulu sangat pamuna pero namin akan hami parkaleng mamuna Tuhamuna raja di udah namin asa somone dok kunina tua ma sidono namin Tuhamuna karaja nami akan katulang asa bago na mahato men dia gata di lobian so sa dia beno pasahat kami hibas maham na mga lian hibas mahamu na matalo sinokoti ma Tuhamuna raja di udah namin Nalian na kamambari. sa mga mutuk na marnini sa tu marnono sino ba pinahamu na di udah gadi matutong na ni udah mtigalian asa oras apa dalan mangumong mabatia juga mati tu oras mamit to ang kaudaw na matalo madibagad na matok pas huntuan di hamo kana sika na mga liyan mati tu bayan mas video las padong ma tuasaran